Khut beng thei thei a la beng hitiu, Pu Pi Vaiphei, ama lopna'n. Khai le, mipite haw, a la kichu thei ta hitiu le. Tuni hun ah i chief guest uh kipâk um tak mai in ama le assembly nei ahina in ngaikhawk tak mai in ama ngei le i lak un a hung pang thei a, a vêl in kipâk thu i vak gen kit bawk a. Tuni a i chief guest uh Pu Pi Vaiphei, IAS, Additional Chief Secretary, Government of Manipur. Ama chau le hilo in a zi a cha le a hung pui a, Awllen Festival tusun program hi nuam tak ah mang dingin kisingsa leu hin mipite i vak kichial thak uh ahi. Kipâk a um a. Tu'hin program a ban chia zawm zel hitin, Thigâl Nawlam, YVA Leilawn Blockte pat in a le en tha ngal hitin u, chim le chim ta hitin u. Zia hi lim leh kipâk tak in pu leh pate'n zia ti gual bangti gual in a la lam sek em ti hi tuni hin a la en hitiu. Tu'hin YVA Leilawn Blockte Thigâl Nawlam lam dingin a la ko ta hitiu, khut betna tawh a la lawm hitiu. Awle. Lamlung, lamlung, lamlung. Lamlung. Lamlung, lamlung, lamlung. I pu that, thagau hawl di hi ua. Bangma lau ding um lo ah, hoi tak in hawl di hi ua. Thase lo hel in. Tangval, pan hitiu tangval. Tangval, pan u, pan u, pan u, pan u. Aw, ka pu, ka pu, zia la hung aw. I pu thagau vai zu bak chuan hitiu. Bak chiam hitiu. Lawm, a thum dan vak en ti. I a thum hi aw. Tangval, tangval. Ei, ka kham. Tangval. Thigâl Nawlam hi malai pi leh pute'n Pathian thu a het mau ah, thingbul suangbul a ho lai un, thina a tuak hun un, mithite thagau chu pilgâl lampi leh a mun, Lamka bawm ah chun kulsamnu chun mithite thagau chu a tunna ding, pilgâl a tun theilona dingin a tu tâng sek a. Zia mithi thagau chu pilgâl lamzang tak ah a subuaitu um lo ah a tun theina dingin mithi thagau gâl chu a naw sek ua. Zia chu thigâl naw chu ahi. Thi nung tiang ah le mithi Bangma lau ding um lo. Tat chapa. Vaiphei kipa. Kuam ka pu that. Ka pu that mu te lai ti sap ta lang. Mi hausa leh mi thupite thi hun in thum vei a naw sek ua, zingkâl in khatvei mithite in maitual in a bawl u, sûn in a ni veina dingin a bawl kit u. In maitual ma in chun a thum veina ding ahi. Mithi luang thanmual lam ah pat a zotpi hun un a bawl sek ua. Than lampi'n a thum veina dingin a bawl sek ui. Thigâl naw hun ah hin zubêl sagi a koi u. Zia zubêl chu sagi vei a vêl u. Sagi vei malchu a dawn sek ui. Thigâl naw lam hi pawsal thahatte bep in a la bawl sek ua. Numei vang a naw in a pang ngai pua. Numei bang gual in hausa in thupi ziang leh le, a thi ni'n thigâl naw vang a kibawl ngai puai. Pawsal mi hausa leh mi thupite thi hun bep in a la kibawl sek ahi. Unaunu, kap ta ki aw, a thi masa chu tu masang masa ahi mai chu maw. Unaunu, kap ta ki aw, ka tai, kei ka umna hi lam. A thi masa sa chu tu masang masa ahi mai e. Thingbul suangbul ka ho khel u em? Pu lei tha piak eng u. Ka pu chu ka it ne aw, ka pu chu ka it ne aw. Hello.